Дьиэ кэргэним мин кириэппэһим, хаһан баҕарар миигин дьиэбэр, тапталлаах Сардаанам күндү оҕолорум күүтэллэрэ, эрэнэллэрэ, өйүүллэрэ миигин наар кынаттыыр. Наһаа чэндик эттин дии, Сашаттан биллэн турар биһиги эйиэхэ олус күүскэ эрэнэбит. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр, бүгүн нэдиэлэ күнэ чэппиэр, ол аата Ол аата доҕоттор, үөрэ-көтө, дьиэ кэргэни түмэр биэрибитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиэхэ элбэх оҕолоох, иллээх, истиҥ сыһыаннаах ыаллар, олоххо олус көхтөөх сыһыаннаах далбар хотун ыалдьыттыахтара. Оҕону иитиигэ, дьону-сэргэни кытта алтыһыыга, үлэҕэ-хамнаска сыһыаҥҥа санааларын үллэстиэхтэрэ. Күндү доҕоттор, биһиги быһа пиргүлэлиибит, онон доҕоттор, WhatsApp-ка тоҕостоох ыйытыыларгытын, эйэҕэс эҕэрдэлэргитин ыытан иһин. Биһигинниин биир эйгэҕэ буолуҥ. Ийэ буол ийэ буолуу үрдүк дьолонтон элбэх оҕолонуу таҥара бэлэҕэ дииллэр. Биһиги биэриибитигэр элбэх оҕолоох, киһи холобур оҥостор дьоруойдары көрдүүбүт, онон кинилэр биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэхтэринэ олуһун диэн үөрэбит. Аһа. Онон оттон күндү көрөөччүлэр эһиги бэйэҕит эмиэ бэйэҕит эйгэҕитигэр, киккэҕитигэр билэр ыаллаах, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэри билэр эбит буоллаххытына, биһиэхэ биэриибитигэр кинилэр туохтарын хаалларыаххытын сөп, нүөмэрдэрин хаалларыаххытын Сибээстэһэрин доҕоттор, хайаан даҕаны аттыгытыгар элбэх оҕолоох, онно биһи биэрибитигэр кыттыан сөптөөх дьон баар буоллаҕына, хайаан даҕаны биһиэхэ сибээскэ тахсын диэн ыҥырабыт доҕоттор. Онтон бүгүҥҥү биһиги бастакы ыалдьыттарбыт Дьокуускай куорат олохтоохторо, сэттэ оҕолоох Митиннэр дьиэ кэргэн ыалдьыттыылар. Ол курдук Татьяна Григорьевна Митина, кини кэргэнэ Анатолий Петрович Митин бүгүн биһиэхэ оҕолорун кытта кэлэн олороллор. Күн доҕоттор көрөргүт биһиги студиябытын толорон кэбистилэр. Митиннэр үтүө күнүнэн. Браво-ларын. Үтүө күнүнэн. Дьэ бачча улахан дьиэ кэргэн хайдах, хаһан үөскээбитэй? Нэрэ аҕа баһылыктан ыытыаххайыҥ. Кыратык дьиэ кэргэммитин билсиһиннэриэххэ көрөөччүлэрбитигэр. Лихие 99 кудук тоҕон ыстылларан студгородокка милицияҕа алтыс отдел диэн арыллыбыта. Онно мин участковый үлэлии киирбитим. Ол бириэмэҕэ бу кэргэн буолуохтаах кыыһым онно студенныы сылдьар Мин студкөрүнэ бэс корпуска олорор. Биир үтүө астарда күһүн октябрь ет киэһэлик бара истэхтэринэ ханна эрэ холочук уолаттар билсэ сатаабыттара. Ону тиэмин олору үүттэлээн бараммын бэйэм билсибитим диэн. Оннук билсэн барбыт, онно 94 сылаахха холбоспуппут. 95-кэ бастакы уолбут төрөөбүт. Дьэ кырдьык даҕаны интэриэһинэй билсиһии буолбут биһиэхэ хаан даҕаны маннык билсиһии туһунан кэпсэниллибэтэҕэ. Хата бу учаастагын оробуна үчүгэй баһирга турбут эбит Сэргэйэ эдэр иччат баҕа баар этэ. Дьэ бу билсиһэн холбоһон баран элбэх оҕолонуохпут диэн былаанныыр этигиттэ. Онтон туох диэххэ сөбүй, конечно, мин бэйэм бииргэ төрөөбүт икки эрэ буолан төрөөбүппүт. Уонна буоллаҕына наар кыра сылдьаммын элбэх оҕолоох ыалларга ымсыырар этим. Улахан баай эдьиийим алта сылаҕа этэ. Мин буолан наар соҕотох соҕотох оонньуур курдук этим. Били бииргэ сылдьар оҕолорум бары балталаах, бырааттаах буолаллар этэ. Ол иһин онно наһаа ымсыырар этим. Баҕар ол эмиэ хайаабыта буолуо, үөһэттэн таҥара көмөлөспүтэ буолуо диэххэ дии, эттигит дии оҕолор таҥара бэлэхтэрэ диэтигит. Аһаа ол иһин онтон ийэм эмиэ бэйэтэ эмиэ элбэх оҕолонон наһаа баҕарар этэ, но доруобуйатынан кыаллыбатаҕа. Ол иһин буоллаҕына баҕар кини баҕатын мин толорбутум буолуо. Эбээн, ийэн оҕолор эбээлэрэ бу улахан элбэх сиэннээх буола түстэҕэ дии. Отун хомойуох иһин били доруобуйатым мөлтөх буолан бу иһиртэн эрдэ баҕар суох буолан хаалбыта. Ол иһин мин оҕолорбун оҕолорбун эбээ эһээ диэн билбэтэхтэрэ. Диэхпин өлүөн баартын бэйэбит улаатыннарбыппыт. Анатолий Петрович, эн хантан төрүттээх, кимтэн кииннээх, хантан хааннаах киһи буолаҕын? Мин бэйэм Чурапчы улууһун төрүттээх онно Чакыр диэн бөһүөлэк баар, онно төрөөбүтүм, онно үөрэммитим. Чакыр, Чурапчы. Чакыр, Чурапчы. Чурапчылартан билигин кус сезона ин буола турар диэн уолаттаргын кытары тыаҕа тахса сылдьыбатын да. Ровно бу кус сезонугар бу кыайыы күнүн бириэмэтигэр тахсаммын конкурстаан кэллим. Өссө да идиэх кини Телевидение диэн Ой, махтал Петрович. Ыксалы кытта кэлбитим. Ыксалы кытта. Ото бэйэлэр сылдьаҕын да уолаттаргын эмиэ илдьэ сылдьаҕын. Оттон бу сылдьар илдьэ сылдьар этим улахан уолум билин туспа ыал буолаалы биирим студент буол. Биир уолум игиэлээх оскуоланы бүтэрэ алын ытаан дьыбата. Олор дөссөрий карала. Чэ, Анатолий Петрович, бырастыыгын эйигин булкар мэһэйдээбиппитигэр. Кэлэн баран маннык бу маннык курдук биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыыргыт эмиэ наһаа үчүгэй биһиги дьон-сэргэ үлэ, хамнас туһунан наһаа үчүгэйдик кэпсээн, ипсээн биэрэргит эбитэ буоллар. Дэрэ Татьяна Григорьевна. Мин оттон бэйэм доруобуйалар хааччахтаах оҕолор кииннэригэр үлэлиибин, харах барааһына буолабын. Онно 18 сылтан үлэлиибин, олох хара манныйгыттан диэххэ, хара аһыллыаҕыттан үлэлии сылдьабын. Уонна булаттан наар куруук аҕабыт били хуох үлэлээх паайы, ол иһин буллаҕына, конечно, бэйэм эмиэ үлэлээх буоламмын, оҕолорбун били таһын үөрэтэн, такайан, бары бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөһүн диэммин наар үөрэтэбин. Куруук били улахаттар кыралары көрөллөр уонна буолла туох диэххэ сөбүй, бары били дежурстволаахтар дьиэҕэ. Эбээһинэстээхтэр. Дьиэ хомуйааһыныгар, муоста сууйааһына, онно дьэ халандаарга бөлө хуруйабыт. Бүгүн Ангелина күнэ, бүгүн Артур күнэ диэбит курдук бүгүн Альберт күнэ, бүгүн Анатолий, Павел күннэрэ Ону диэн. олох ким даҕаны көтүппэт. Ким да көтүппэт, онно буллаҕына бэйэ-бэйэлэригэр холобура бүгүн кыаллыбат күннээх буоллахтарына бэйэ-бэйэлэрин атастаһаллар. Солбуйсаллар. Солбуйсаллар. Олох били графиктаах графиктаах үлэһит курдуктар. Ол иһин оттон, конечно, бу биһи үлэһит дьон буолар быһыытынан иһин хомуллуу дьиэҕэ, бэлэм аска иһин кэлэрбит. Оннук эмиэ буолар. Ото бу туох Павелтан хаҕаланнаҕа дии. Бартан ха Павелтан хаҕаламмыта улахан уол били папабыт наһаа били солото суох үлэлээх буолан, конечно, папабытын кини холбубут кэриэтэ нар киниэхэ этэр этим. Эн дьэ курдук буолаллар бырааттарын балтыларын бары эн эн атаххын суолунан барыахтар ол иһин эн куруук үөрэххэр үчүгэй буолуохтааххын диэччибин эн бастакынан үрдүк үөрэххэ киириэхтээххин эн оннук буолбатын эрэ балтыларгын бырааттаргын эн кыайан били үөрэтиэн хуоҕа хайыан хуоҕа миэхэ көмөлөһүөн хуоҕа диэн үөрэтэн Холобур буолуохтааххын. Холобур буолуохтааххын диэччи. Дьэ Павеллыын тэкэпситэххэ Павел, тэр маннык курдук улахан киэҥ дьиэ кэргэҥҥэ улахан убай буолар хайдаҕый? Антон эппиэтинэстээх буоллаҕа улахан убай буолар эппиттэрин курдук кырдьык олох үөрэхпэр кыһаллана үөрэммитим олох туох тыаллаах этим центр вузка киириэхтээхпин диэммин Хаһарыгар үөрэнэр санаам суох этэ, потому что олох ыһыл туруруннаҕым дии. Атын куоракка баран үөрэниэхтээхпин, онно бэйэм туспа дьоммуттан бараммын олоробун, хайыыбын диэммин уже кэнники бу барааттарым эмиэ оннук баран үөрэнэллэрин гына хайаабытым. Ыал турурун. Билиэххэйиҥ эрэ улахан убайбыт ханнык идэни талан баһылыыһыддарый? Горный инженер-геолог. Билигин оннук же идэбинэн үлэлии сылдьабын. Министерство промышленности и геологии республики. Аннык куоракка дьэ бардын? Томскай куоракка үөрэммитим. 5 сыл үөрэммитим, 13 сылга бүтэрбитим, онно 16 сылга этэҥҥэ бүтэрбитим. Улахан кыскыт эмиэ куоракка үөрэнэр дии, убайын туйаҕын хатаран. Улахан кыспыт Москва куоракка үөрэнэ сылдьар, ол иһин бүгүн кыайан кэлбэтэ. Кырдьык, хөпкө этэллэр эбит, биир оҕону үчүгдүк ииттэххэ атыттарын оттон үтүктүһэн баран иһэллэр буллаҕай дии. Дьэ, Анатолий Петрович, эн үлэҥ хамнаһын туһунан. Дьэ, ханна бу өр дьиэҕэр көстүбэккэ үлэлиигин? Аттан мин быдыга үлэлии буоламмын, наар солотуһу курдукпун. Киэһэ эрэ кэлэбин, табаарыстарым күлүү гыналлар этэ. Кэллэххинэ оҕоро булааххын өлүөм. Наһаа түүннэри эрэ кэлээн. Ол тухары бу наа бэлэмҥэ эрэ кэлэбин. Биир өрөбүлгэ ол улахан дьиэлэтэ ону кырдык күлэйдэтэ барааһын. Өрөбүл буллаҕына эн эмиэ эбээһинэһин ону биллэр буллаҕай. Дьэ бу интэриэһинэй дьарыктааххын дии информационнай буруйу оҥоруу оҥорууну утары охсуһабыт. Утары охсуһаҕыт. Билигин ити интернет ситимини наһаа сайдан дьоннор ити дистанционный диэн албыннаталлар, мошенниктарга түһэллэр, хаччылан удараллар. Ону көрдүүбүт, ирдиибит. Онон дьарыктанабыт. Бу кэнники кэлбит профессия буолуо дии? Кэнники 19 сылтан улахан күстүү күдүйдүлэх, онно каралаан бааллар, били массовай балааллар. Дьон дьон бөҕө албыннатар. Ону манна итэһэтибит, хайыбыт даҕаны миир дьон албыннатар алыта. Дьэ, Анатолий Петрович, оттон МВД-га уонна үлэлии Үлэн таһынан та дьиэҕэр кэллэххинэ бу уол оҕону иитиигэ сүрүн болҕомтону туохха уураҕыный? Урут квартира олорбут, онтон дача ылбыппыт. Онно дачаҕа дьиэ туттарбыппыт. Уон сыллаах хады. Дача дьиэ туттуппут били ижис буотах этэ. Садовой курдук онно. Уолаттары көмөлөһөннөрөн дьиэ тоһоҕо хаайарга хайыга үөрэтээдьиппит. Тарбахтар иһэн бар иһдибитэ бары. Таах суокка бэйэн үөрэммиттэрэ. Онтон ол хайын оҕолу тиэрэ онно куурустал иитэр этибит. Перепелка. Перепелка ылан иитэр этибит. Быыһыгар ыттаахпыт, өссө черепахалаах этибит, куоскалаах этибит. Аны барытын оҕолбут көрдүнэ дьэ ылар этибит ол көрүүтэ. Живой уголок олох. Бэйэҕит элбэххэ көрөр хайрайар харамайдаргыт элбэхтэр. Биир үксүн биһи ол харамайдары диэххэ ду үлэҕэ үөрэтээри ылбыппыт. Аан бастаан курс ылбытым. Бу оҕолорго били трудотерапия диэн да нуччалыы эттэххинэ ол оннук курдук үөрэтээри. Аны бэйэлэри бартан аһаталлар, көрөллөр, ымыытын киллэрэллэр, уутун уларыталлар. Онно эмиэ бэһинэстээхтэр ким эрэ уу кутар бүгүн, ким эрэ хаах араастыыр бүгүн диэбит курдук. Ота хайыҥҥы сынньалаҥнарыгар куруук оннук дьарыктаналлар буллаҕа дии. Хайыҥҥы сынньалаҥнаргар аха дьиэ таһыгар үлэлээхтэр диэххэ. Дьэ бу Петя Митин маны дьааһый олорор дии. Петя Митиннин. Бар Петя Митин. Э Петя Петя Митиннин кэпсэтиэххэйин. Хаамай кыра Петя. Петя. Манны кыратык микрофон биэриэххэйин эрэ. Дьэ аатын. Дьэ доҕор, аатын суолун ким диэний? Аатын суола ким диэний? Сөп. Оччоҕуна хас саастааххыный? Биэстэ. Биэс. Биэс саастааххын. Ханнык уһуйааҥҥа сылдьаҕыный? Сака ханнык сылдьаҕын? Кэнчээри. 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 Олох Петя митин атаах оҕо буллаҕа дии бачча элбэх оҕо. Отан Ангелинаҕа биэри хайыҥ эрэ микрофону. Дьэ Ангелина, микрофоннаах. Ханна үөрэнэҕиний? Бэйэн тускунан кырдык кэпсээ эрэ. Мен Саха политехническай лицейгэ үөрэнэбин. Хас саастааххыный билигин? 11. 11 саастааххын. Маны курдук улахан ыалга элбэх убайдаах буолар, эдьиийдээх төһө үчүгэй? Убайдарын төһө көмөлөһөллөр үөрэххэр? Дьэ дьиэ дьиэ кэргэҥҥэ эбээһинэһин эйинэн Грина. Тугу гынаҕын итиэҕин? Иһит суйаҕын? Иһит суйабын, муоста суйабын, ас астыыбын. Оо, эбээһинэһин элбэх эбит. Ас астыыр эбит. Хэп дьэ Альберт быйыл үөрэххин бүтэрээри сылдьаҕын дии. Бүтэрэр дьон. Хайдаҕа экзамеҥҥар бэлэмнэнии түгэнэ бу тохтор хайдах ааһа туралларый? Ыараханнык берилер биллэр чугаһаабыта. Иккин дэлинэн уже басты экзаменым болар. Ханнык экзаменнар таллын, предметтер таллын? Нуучча тыла, профильная математика уонна физика. Ханнык идэни баһылыаххын баҕараҕыный? Ото убайым курдук горный инженерный тох направлениенан. О, буолбутун курдук кырдьык даҕаны убайбыт холобур буола сылдьар эбит. Олох туйаҕын хатара сылдьаллар. Антон, Анатолий? Мин студияммын СФУ төрдүс курс. Билигин академга бардым. Билигин күстээх үллүү дьон табаарыспын кытта оптовой базаҕа. Үөрнэ-үөрнэ үлэлиигин. Эһэ. Сиэннээххит дии? Сиэннээхпит аһаа. Хастааҕый? Бу улахан уолуттан кэпсиирэ буолуо. Кини оҕото улахан уолбут ыал буолбута туспа ячейка буолан бардаҕа дии. Ол иһин онтон сиэннэммиппит. Ол иһин улахан уолуттан бэйэтэ кэпсиирини. Мин, мин биир оҕолоохпун как раз таки телевизор нөҥүө көрө олорор оҕолу Саян Митин диэн биир саас уонна түөрт ыйдаах. Ата көрө олорор буоллаҕына эҕэрдэтэ этэрдиэххэй. Саян, привет. Үөрбүтэ хай булуо билигин. Аты кыралар бу хайын үөрэх дьылы дьэбитэн эрэр дии. Хайдах хайыҥҥы сынньалаҥҥытын былаанны сыдьаҕытый? Маннык улахан дьиэ кэргэнинэн. Тан туох диэххэ сөбүй? Урут лааҕырга ыытар этибит. Лааҕырга оттон быйыл эмиэ лааҕырга ыыппыт киһи диэн былаанныыбыт, но куорат иһигэр буолбакка былырыын дэриэбинэҕэ сылдьыбыттар наһаа үчүгүйдүк. Паапабыт дойдутугар Чурапчыга, Чакырга. Ол иһин быйыл эмиэ оннук былааннаахпыт. Потому что онно все-таки били куорат оҕото дэриэбинэ оҕотун кытта сайдыытатын оҕус дии. Ол иһин дэриэбинэҕэ баран оҕолор кыттатын оҕолор кытта алтыһан, билсэн сылдьаллар ордук курдук. дии санаатыбыт. Ол иһин быйыл эмиэ оннук былааннаахпыт. Оттон уонна оттон туох диэхпин баарабыный хайыҥҥы бириэмэҕэ биһиги семья туох мин бэйэм харах бырааһа буолар быһыытынан сынньалаҥнар школаттан сынньалаҥнар хаҕыланна даҕаны оҕолору буттан телефоннарын баларын туура тутанлар идэлээхпин. Бүтэһик чуораан чугдаарда даҕаны. Чугдаарда даҕаны бары олох остуолга аҕалан уураҕыт. Ону көрдөрөн тураммын бүтүннүү халапааҥҥа скотчтаан кэбиһэбин уонна 1 сентября биирдэ ылаҕыт диэммин оннук ууран кэбиһэбин. Ой, олус үчүгэй холобур дии. Ол иһин харахтарын арый кыратык сынньантынтар диэммин. Ол хайын эрэ буолбатах, хааскы күһүҥҥү сынньаланнарыгар эмиэ ыллабын, дьэ нэдиэлэ да буоллар. Наһаа интэриэһинэй эбит дии. Ону оҕолоргут хайдах ылыналларый? Көрдөөбөттөр игин. Оһуох көрдөөбөттөр, уже буолуохтааҕын курдук хайыыллар, ылыналлар. Ол иһин бээлэргэр оннук уже били бүгүн телефоммутун аҕалан уурабыт диибин, онон бээлэр ровно үчүгэй баатык алан ууран биэрэн кэбиһэллэр. Туох даҕаны улаханнык хайаабаттар, утарыласпаттар. Олус интэриэһинэй эбит. Бу кыра уол папа телефон урбут балаччарыт. Кыра оҕолор парахаттар наар инниктэр. Онтон дьэ Павел улахан киһи буолан быйылгаттан араската телефоҥҥар хааччахтамматын булуо дии быйыл. Альберт. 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 Улахан оҕолорун наһаа хаччыктыытааппыт кыралара. Кыралара та хааччахтыыбыт оскуолаҕа үөрэнээччилэри диэбит курдук. Улахаттар уже бээлэр улахан дьоннорунан бээлэр төбөлөрүнэн толкуйдаан оттон бээлэр хааччахтаналлар буоллаҕа дии. Үөрэнэбит, заданиебыт кэлэр дииллэр. Дебиһи Артуру кытта кэпсэтэликпит дии. Артур, хас саастааххыный? Тоҕус. Кэрэ хас саастааххыный? Өссө Тоҕус. Аха, хаһыс кылааһы бүтэрээри сылдьаҕыный? Үһүс. Үөрэххэр хайдаххыный? Эдьиийиҥ көмөлөһөр да эйиэхэ уруок ааҕарга? Артур кыратык чугас турбут. Аха. Көмөлөспөтө буолуо дии. Аха. Оттон эн тугунан көмөлөһөҕүнүй дьиэ кэргэҥҥэр? Таккыйдыыр. Тугу гынаҕыччыккыный? Эмиэ дьиэ хуйаҕын да? Аҥар бэйэн. Дьиэ сууйабын. Дьиэ сууйар үһү. Маладьыас. Игэр көмөлөһөр. Иһиккин хуйаҕын да? Иһиппин сууйабын. Иһиккин сууйаҕын диэ. Татьяна Григорьевна, бачча элбэх оҕону итэн таһаарбыт ийэ, улахан дьиэ кэргэн ийэтэ. Бу эдэр ыалларга туох сүбэни биэринди? Ийэлэргэ. Тон ийэлэргэ бэйбэҕэтин өйдөһүн диэхпин баҕарабын. Тон оҕо иитиитэ эмиэ иһин биир ыарахаттардаах. Төһөнөн элбэх оҕолооххун да оччо элбэх барыларгар внимание наада. Һин биир хас биирдии оҕо бэйэтэ запроһа элбэх буоллаҕа дии. Һин биир үлэлээн кэлэн бараҥҥын, халайан кэлэн бараҥҥын хас биирдии оҕоҥ кытта кэпсэтэҕин, бүгүн тугу кыннын, бүгүн тугун биллин. Онно һин биир наһаа элбэх бириэмэ барар. Төһө да халайбытын үрдүнэн оҕолоргор һин биир внимание биэриэххин наада. Но, конечно, бу кэргэним кэргэн бу кэргэним наһаа миигин уба поддержкалыыр буолан бу элбэх оҕоломмуппут буолуо бэйэ-бэйэбитин өйөҥсөн этэргэ диэри боростуойдук эттэххинэ били олох оскуола кэнниттэн оҕо кэллэҕим дии хаҥаны бүтэрбит оҕо оннук кэргэммин көрсөммүн билсэммит ыал буолбуппут ол иһин боростуойдук эттэххэ бииргэ улаатан таҕыстахпыт дии ол иһин буллаҕына бэйэ-бэйэбитин наһаа өйдөһөбүт ол иһин өйдөһүү наада эбит семья кытаанах буоларыгар элбэх оҕолоох буоларга Аха, уонна буоллаҕына оттон оҕолоргутун сөпкө иитин, оҕолоргут тугу баҕаралларын истин, эмиэ хайаан да истиэххэ наада оҕо бэйэтэ требованиетын уонна ону кытта эмиэ сөпсөһөн бары семейнэй мунньахтаан хайаан оннук баһаарынай Эһиэхэ мунньах диэн баар. Оттон иһин биир аһаа мунньахтыыгын холобура биир оҕо туох эрэ наадата буолла иһин биир мин аҕа баһылык кытта этэбин. Онтон тугу мунньахтааммыт биһи бэйэ-бэйэбитин иккиэн холобур аан бастаан бэйэ-бэйэбитин кытта сүбэлэһэбит. Ол кэнниттэн чэ уопсай бу семьяҕа таһаарабыт биһи маннык аҕа баһылыгын кытта кэпсэттим. Иһин биир бүтэһик тыл аҕа баһылыгытан буолар. Ол онтон дьэ мин мин били оҕолорго тириэрдээччи мин буолабын. Кимҥэ тугу ыларбытын ол кимҥэ ордук наадатын хайаан. Барытын баабыт таһытаабаппыт иһин биир. Иһин уочаратын дьиэ бу дьэ билин Бу выпускной оҕобутун билин хайыппытын наада. Арыт сылга үс выпуск таапалабытчы. Начальнай, Дьыссаат. Дьыссаат онно туох орто оскуоланы барыта хаччы хомуй хомуй буол. Арыйча киһи уустугурда. Бэлэххэ хомуйаллар таҥаска, ыһыахха. Дьыссаапа кытта банкеттаах, например, выпускпутугар. Билиҥҥи оннука. Анатолий Петрович, дьэ аты биһиэхэ кыратык арыйың, арыйан биэриҥ эрэ. Дьиэ кэргэн дьоло туохха сытарый? Дьиэ кэргэн дьолоттон бу кэргэним ити курдук тапталга өйдөһүүгэ буолуо. Кини миигин күүскэ өйдүүр буолла. Мин наар суохпун, киэһэ кэлэбин. Эдэр ыйдьан кыыһыра курдук этэ. Суохпун диэн онто иһин иһин уоскуйан өйдүүр буолла. Отубуна оҕолор дулааттахтара дии. Оҕолор улаатаннар Уонна оҕолорбут эмиэ наһаа бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөллөр, көмөлөһөллөр. Конечно, оҕолорбор эмиэ махтанабын. Били куруук мамаҕа, папаҕа көмөлөһөн, дьиэлэрин отторун хомуйа сатаан да, бу киэһэ үлэлээн, халайан кэлэллэрбитин билэллэр. Ол иһин оҕолор эмиэ дьахай сыралара баар буоллаҕа дии. Ото уолаттар да өйдүүр буолуохтаахтар буоллаа дии. Билигин кырдьык даҕаны ийэлээх аҕа бачча элбэх оҕону иитэн таһааран, атахха туруоран, ото уолаттар да кэмнэрэ кэлиэҕэ дии. Эһигитини көрөр-истэр, эһигитини хааччыйар, өрө тутар диэххэйиҥ. Оннук, оннук. Онно эрэнэбит батта. Хэтте уол били үлэһиннэхтэринэ нэдиэлэнэн түҥэтилэһэн кэбиһиэхтэрин сөп Оннук аха. Этэр этим били оҕолорум кырардахтарына, тон хэтте оҕону төрөөн бараммын. Кыдьан бараммын понедельника Павликка барым, вторника Анатолий, оннук биир-биир бараммын Күлүттэн бу плаҥҥыт баҕаһанаҕыт барыта толдун, махтал биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар күндү көрөөччүлэр биһиги угуйук кэнтэн көрсүөхпүт. Сахамдал бары хотуна килбикин даҕаны Дьабака бэригэһэ кэтэҥҥин солкоҕо сарбаҕа сууланан суугунан астаҕын Сахамдал бары хотуна кэрэҕин даҕаны Киэргэнэн симэнэн турарын күндүтүн маанытын Сахам далбары хотуна кэрэҕин даҕаны Хараҕы манньытар эриэккэһин эгэлгэтин Сахам далбары хотуна Сахам далбары хотуна номоххо киирбикин Үрүҥ көмүс симэхтэргин иннигэр кэннигэр илинэн оргуйдук астаҕын Сахам далбары хотуна кэрэҕин даҕаны Киэргэнэн симэнэн турарын күндүтүн маанытын Сахам далбары хотуна кэрэҕин даҕаны Хараҕы манньытар эриэккэһин эгэлгэтин Сахам далбары хотуна Сахам далбары хотуна кэрэҕин даҕаны Киэргэнэн симэнэн турарын күндүтүн маанытын Сахам далбары хотуна кэрэҕин даҕаны Хараҕы манньытар эриэккэһин эгэлгэтин Сахам далбары хотуна Кэм кэрдии кэрчиктэригэр бэриммэт, олох түһүүлэриттэн тахсыыларыттан, ыарахаттарыттан ыһыктыммат, олоххо умсулҕаннаах киһи син биир ситиһиилээх буолар. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ, биһиги биэрибитин наһаа кэрэ ырыатынан киэргэттэ. Күн күбэй ийэ, эйэҕэс эбээ, урбаанньыт, олоххо олус көхтөөх сыһыаннаах далбар хотун Ульяна Васильевна Захарова. Доҕоттор, ыалдьыппытын үгүстэр көрөн билбиттэрэ буолуо. Сериалга даҕаны оонньуур, араас конкурстарга кыттар, онон-манан айанныыр. Ону таһынан өссө Арчы дьиэтигэр хомусчуттар ансаамбылларын салайар. Конкурс бөҕөтүн баһылаабыт Ульяна Васильевна Захарова. Ульяна Васильевна, олох урут-уруккаттан кырардаххыттан маннык араас дьарыкка сыстыгастаах атын дуу, эбэтэр кэнники кэнники бу маннык айар тутар эйгэҕэ кэллиҥ Ити боппуруоһу олох кэтэспитим аҕай. Мин вообще биэһин хэттебиттэн хааҕылаабытым. Ырыаҕын? Ырыабын. Ону буллаана ол хаалыырбар Клим Федоров уһаайбатыгар ыллыыр мырааҥҥа били проектаа этэ дии. Ол онтон хаҕалааммын ырыа ырыа абылаҥар ыллыыр киһи уопсайынан наар позитивка сылдьар. Өлүһүн былаан ити 2019 сылга эн сулускун 50 плюс диэҥҥэ кыттамын полуфиналга алҕас диэххэ тиийэн хаалбытым. Тиийиэм эрэ дии санаабат этим. А так ол били ити 19-6 сыл тухары иһин аҕыйах ырыаны үөрэттэҕим дии. Өлүһүн биир ырыам таҕыста, иккис ырыам таҕыста, үһүс ырыабынан таҕыстым. Инньэ гынан дьоллономмун киһи онтон стимул ылан, өссө дальше билигин даҕаны Семен Ченяновка дьарыктана сылдьабын, вокалга. Арыы чуть профессионально диэххэ дуу. Өлүһүн былаана мин миигин маннык алтыһар дьоммун, ырыаҕа ити Дархан буоллун, хомустарга ити Чаҕылхан, Георгий Слепцов бары олох аатырбыт бэйэлэрин статустарын уже туппут дьоннор. Аны былаана ансамблба Заровняева Наталья Степановна АГИТИ иккис курсун студентката биһитини кытта олох любой момеҥҥа олох кэлэн көмөлөһөн сүбэ-ама бөҕөтүн биэрэн өлүһүн былаана бу сааһыран баран киһи этэргэ дылы били хайдах барытын успейдыыгыный волейболлуубун холобур волейболбун олох эдэр эрдэхпиттэн оонньуубун, залга сылдьарбын олус диэн волейбол фанатабын уопсайынан. Аны быллаана ити түөт оҕолоохпун. Оло боппуруос биэриэххит иннинэ бардым. Ыһан, пулемет курдук ыһан кэлиэ. Оччоҕуна доҕоттор, олох биһиги сахабыт сиригэр эстрадатыгар олох саҥа сулус чаҕылыйар. Били кырдьан баран кылыыһыт буолбут диэбиккэ дылы. Дьоттон бу иннинэ ону тугунан дьарыктана диэбиккин бу айар кутун уһукта илигинэ. Мин былаана вообще бэйэм медикпын. Сүүрбэ сыл медицина үлэлээбитим. Онтон былаана 30 сыл бу индивидуальный предприниматель. Аны биир наһаа интэриэһинэй истибиппит. Өссө хуоппарынан үлэлиһи О, ол индивидуальный предприниматель бар. Мин вообще биэһин сыл стажтаах хуоппарбын. 13 сыл онтон федеральнай хуолга Якутск, Нерюнгри, Благовещенск, Хабаровск, Владивосток чэти трассаннан пока асфальт буолали улахан суолга мин ночной хуоппар этим хуоппарым была дневной Андрей диэн хуоппардаа этим 13 сылы быһа онтон 11 сылын УАЗикка олорбутум Тохтоон эрэ билигин Ульяна Васильевна, самый бастакы массыынаҕын ханнык этэй самый Самый бастакы массыынам Жигули шестой модель этэ. А так бастакы техникам, а маҥнай олорбут техникам хэттис кылааска Юпитер, Иш Юпитер 5 без коляски. Онон баран ынах көрдүүр этим, эбээбин кэннигэр олордон баран Эбээм икки туары илиитигэр маны биэдэрэлээх эмээхсин тутуспакка эрэ тыа быыһынан иш Юпитеринэн кэлээскэтэ уоҕунан отоннуу барар этибит. Чэ бастакы техникам ол этэ. Ол аата кыра эрдэххиттэн олох. Отон аһаа сэттис кылаастан техника хыстыгастаах. Ульяна Васильевна, тентэн Наһаа үчүгэй дии. Онтон дьиэ кэргэн туһунан биһиги көрөөччүлэрбит сырдатар. Дьиэ кэргэн оттон туох? Билет эргэ да любви все возрасты покорны. Тоқтанара, ахан дьэрэ, ахан интэриэһинэй булаары гынна. Ону балаанаттан хүрбэ үс олорбутум, кэргэммин кытта. Онтон арааһынай була. Киһи олоҕо уопсанан маҥан, хара полосалардаахти. Ону балаана мин маннык принциптээхпин. Маҥан полосаттан маҥан полосаҕа үчүгэй баатык ыстанар маннык ойо сылдьар принциптээхпин. Холобур, хара полосаҕа киирдэхпинэ мин ол полосаҕа өр турбаппын. Олох түргэн маатык барытын бэйэбин олох все собираю и на белую полосу ыстанабын. Күүспүнэн олох ыстанабын. Өлүһүн балан оттон, конечно, били олох арааһынай. Ону барытын ото киһи кэпсээбэт. Билигин оттон маннык доҕордоохпун. Иккистээн олоххун оҥоһуннаҕын Иккистээн оттон хайдах киһи бу сааһырбыт киһи уонна билиэтэргэ дылы дьиэҕэ олороорун мин маннык хатаан өйдөөбөппүнэ. Ити Клим Федоров туоҕа уонна хаһан диир дии холобур. Өлүм былаана биһи ааспыт биһи уже олохпутун почти мин хотору эттуунум буолар. Олохпутун уже олорбут дьон буоллахпыт дии. Өлүм була инникибитигэн көрөн биһи аан дойдуну көрөн, истэн, ыллаан, туойан билигин хомус биһиэхэ ровно холобур бу биһи ааспытыгар. Чэ ол волейбол индиан то кыратын билиэтэргэ дылы илии атах уже оттон иһин ханна барыай кырдьар бөҕө буллаа дии. Өлүһүн былаана Ити дьэ оо иэммин көрөбүн оо хоттуоскам оо ынаҕым тойум мойум оннук маннык диэн уже били киһи тугу эрэ манна бардыбыт онно бардыбыт диэн предложение бөҕөтүн угар буоллаҕа дии. Ол онно итиннэ холобур итин дьиэ кэргэнтэн оҕолоро өйүөхтэрин наада холобур бу төрөппүттэрин. Даже маннык били хаччы үп биэрэн иҥнэн миигин олох оҕолорум наһаа өйүүллэр. Олох наһаа харыстыыллар. Онон оҕолорбор олох махталбын тиэрдэбин, эһитини наһаа таптыыбын, сиэннэрбин эмиэ. Династия волейболистов, кыыһым волейболист, улахан кыыһым сиэним эмиэ волейболга умньанан сэттис кылаас, но уже Онон-манан Хабаровскайынан иҥ күрэхтэһэн кэллэ. Хаамай биир киэҥ туттар иһиэним Дети Азии киирдэ тустууга. Айсен Захаров аатын этэн кэбиһиэххэ оттон таҥараттан араһынай буллаа дии тустан баҕарыттан миэстэлэстэҕинэ оо Ульяна хаһан эрэ эйгэҕэ Айсен Захаровы сиэнин ахтан ааспыта диэхтэрэ буоллаа дии билигин оҕобор олох оҕолорбор оттон оҕобор эрэ буолбакка барыларыгар ситиһиилэри олохторугар олох наар баҥаан эрэ полосаҕа сырыттыннар диэн алгыыбын уонна оттон туох диэхпинэ олох өссө боппуруоскутун биэрэн иһин Ульяна Васильевна Ханан кыбытабытый Мин интэриэһиргээтим ити туох диэбиккин олох үрүҥтэн үрүҥҥэ ойо сылдьабын диэтим дии маҥантан маҥаҥҥа ойо сылдьабын оттон мин хатаары үгүс киһи маннык ылынара буолуо иһин биир оттон үрүҥ маҕан кэнниттэн хара кэлээр ото хараны били тулуйан баран ол кэнниттэн маҕаҥҥа киирэр дии эйиэнэ буолла оннук буотах эбит дии олох маҕантан маҕаҥҥа эрэ хайдах ону хайдах сатыгыный хайдах оҥороҕунуй оҥороҕунуй диэ Оттон туох Холобур киһини маннык тулалыыр бэйэн табаарыстаргыттан, дьүөгэҕиттэн, дьүөгэлэртэн тутулуктаах киһи олоҕо. Тулалыыр эйгэҕиттэн. Тулалыыр эйгэбиттэн. Өлүһүн былааны мин ааттаталыан наһаа элбэх маннык үчүгэй баай дьүөгэлэрдээхпин. Ол олор холобур хара полосаҕа киирэн хааллаҕына өйөбүл диэн баар. Киһини өйдөөһүн, киһини өйөөһүн диэн баар. Ол олор көмөлөһөллөр. Онотон өйөбүлү Хатаан Хатаан өйдөөн, ылынан, бу дьон өйөөбүтүн мин подругаларым, дьүөгэлэрим миигин өйөөн, миигин бу туох кэммэр хара полосаҕа сылдьар кэммэр өйүүллэриттэн олох махтанабын. Элбэх оннук түгэн баар. Оны күүскүнэн олох бара турабын. Оны олох күүспүнэн бара турабын. Этэргэ дылы туох били мин бииргэ төрөөбүттэрим олох ким да суох, уос соҕотохпун. Бу дьиэ дьиэ кэргэн диэн үчүгэй баайы эйгэ передача диинэ. Алтыһар дьон олус элбэхтэрэ буолуо. Холобура бу хомус ансамблын Да, да, хомуспар отучча киһилээхпин. Быйыл биэс сылбытын туоллубут. Үксүлэрэ быраастар. Олох бу соторутаата бу үс түөттү хонуктаата по Северному Кавказу гастроллаан, эмтэнэн, һынньанан кэллибит. Онон хомсуттарбар эмиэ оло барҕа махталбын тиэрдэбин. Олох кыдьык маннык туоҕу халайар эмиэ арыы туохтаах ыарахаттардаах Били хас Лидер буолар. Аха, хас биирдии киһи туспа хараахтардаах, ону хас биирдии киһиэхэ маннык эмиэ туспа сыһыан наада. Ону ол киһин өйдүү эрэ, өйдөөмүө эрэ, сорох дьоннор өйдөөбөккө эрэ, чэ өһүргэнсии тоймой оннук маннык иһин тахсар бөҕө буоллаа дии. Тем более киһи кырдьан истэҕин аайы уону оҕотугар түһэр дииллэрэ кырдьык эбит. Кырдьык эбит да? Кырдьык эбит. Уо, киһи били сааһыран истэҕинэ атаахтыан баҕарар, аһаа, внимание көрдүүр эбит холобур. Мин урут ону билбэт этим. Билигин билигин онну көрдүүгүн Билигин ону көрдүүбүн, хайдар оҕолорбор иин атаахтыахпын баҕарабын, доҕорбор эмиэ хайдар эрэ хороҕор эмиэ атаахтыахпын баҕарабын. Били сааһым тухары барытын бэйэм тутаһарыттаҕым дии. Өлүһүн буолуоттун. Ону атаахтатан иһэллэр. Аатын мин вообще наһаа маннык атаахтатыы диэн хайдаҕый, тугуй диэни улаханнык билбэтэх киһибин. Били элбэхтик кылламматах, иннээбэтэх киһибин. Били этэргэ дылы мэ эйиэхэ бу шуба, эйиэхэ унтуу, эйиэхэ ол бу диэн ититин сорох ото баара өһүргэнээччиҥ баара буолуо. Баллар, баллар. Аны хөпкө өйдөөн Киһи оттон бу миэхэ көмүс наада. А так, конечно, бу 65 сааспар бу оҕолорум бэлэхтээбиттэрэ, маннык оттон бу эмиэ внимание буоллаа диэбитта. Өлүүм былаата бу бүгүн передачаҕа, эйгэ передачаҕа ыҥырбыккытыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Эйиэхэ кэлбиккэр махтал. Аха, уонна туох дьиэ кэргэним дьиҥинэн Оҕолорум, сиэннэрим кэлиэ эбиттэрэ буолуо гынан баран бары үлэ-хамнас, куус, той-мой оннук Ата бириэмэ будан хаҥардатык Ульяна Васильевна кэлэҥҥин биһиги студиябытын олох бэйэн ыраас сырдык санааҕынан толорон кэбистин дии. Наһаа үчүгэй. Киһи эрэ истэ-истэ олоруох Отон наһаа үчүгэй дии. Оннук аһаа. Олох оҕотох олорор киһи курдук буолбатаххын кырдьыктыы Аа, оннук мин вообще тулалыыр эйгэбиттэн наһаа киэҥ туттабын. Миигин маннык үчүгэй баай дьоннор тулалыылларыттан күүс-уох ылынабын уонна оттон били этэргэ дылы стимул өссө эбии стимул хайда эрэ маннык туохтуур киирэр киһиэхэ. Мин ыйытыым дии бу арыллыы эйиэхэ хаһан кэлбитэй? Ханнык эрэ түгэҥҥэ иһин буолар 2007 сылга маҕаһыыммар билимин индивидуальный предприниматель буллаан маҕаһыыммар биир подругам кэлэн киһилээх хайаны кэпсээтэ. Ону хайда эрэ киһи хайыыр эбит ити киһилээх хайаны ээ сорох киһи маннык истэн баран манан истэн манан таһааран кэбиһэр дии. Мин хайда эрэ ону интириэһиргээн хаһыат хаалларбыта. Интириэһиргээн барабын Чириков Владимир Христофоровичка сразу эрийбитим. Ол же сыл 2007 сыл сэттис ый, сэттэ чыыһыла, үөһэ хайа чыпчаалыгар сэттэ буолан, онно тахсан алаадьыбын аахпытым, сэттэ алаадьыны хаалларбыт эбиппин аһатарбар. Интириэһинэй баатык 2007 сылга ити сэттэ сыыппара наһаа туохтаабыта. Ол онтон ыла киһи кырдьык хайыыр эбит ити киһилээх хайаҕа сырыттаҕына маннык арыллар эбит. Уонна кэллэххинэ тугун барыта били туохтаан киирэн барар эбит табыллаан иннэн киирэн барар эбит уопсайынан мин онтон ыла хайда эрэ бу өрө таҕыстым дии саныыбын Оттон эйиэхэ бэйэҕэр эмиэ бэлэм буллаҕын дии оҕото. Холобура, атын киһи истэн баран аһардан кэбиспит эбитэ буллаҕын, эн хаһыата ааҕан, эрийэн, Ото ол аата эккирэтэн ыҥырар истэҕин дии. Аха. ыҥырар эбит киһини Холобур, 2008 сылга онтон сразу эмиэ хамаанда хомуйан бара сылдьыбытым. Онтон была ити иллэрээ сыл этэ дуу, үс сыллаата этэ дуу эмиэ хамаанда хомуйбутум эдьиийинэн туохпутун иин барытын путевкабытын иин барытын төлөөбүппүт. Ону буола били баһаар этэ дии. Ол баһаар баҕар тохтуо дуу диэммит, ону тохтооботоҕо өлүһүн не судьба диэн Юлиана Васильевна өссө даҕаны элбэхтэ дабайыаххыт дии саныыбын. Ону оттон ханнык баҕарар проеккыт барыта табыллан истин, айар эйгэҕитигэр улахан ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥитигэр, бэйэн тус олоххор эйэни, истиҥ сыһыаны, өйдөһүүнү, өйөһүүнү баҕарабын. Махтал. Кэлэн биһиги биэриибитигэр ыалдьыттаабыккар улаханнык махтанабын. Онно эн тылгын, эн сүбэх, сүбэҕин амаҕын ытын көрөөччүлэрбит истэн эмиэ тугу эмит бэйэҕитигэр бэйэлэригэр ылыммыт буолуохтаахтар. Уонна тоҕор, өссө, өссө даҕаны көрсүөхпүт, өссө даҕаны биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаар диэн ыҥырабыт. Конечно. Күндү көрөөччүлэр, оттон биһи көрсүөхпүт аныгыскы ыалдьыттарбытын кытта. Күндү доҕоттор, уол оҕо төрөөтөҕүнэ суор үөрэр дииллэр. Орто сурка Горнай нэһилиэгэр элбэхтэ суор үөрбүт буолуохтаах. Ол курдук, биһиги студиябытыгар элбэх оҕолоох Вензеллэр дьиэ кэргэнэ кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Ол курдук, Ксения, Алексей биһиэхэ уолаттарын кытта кэлэн ыалдьыттыы олороллор, траваларын Дьэ, бу олус интэриэһинэй Араспаанньалаах ыал кэлэн олороҕут дии. Бу Араспаанньаҕа туһунан, дьиэ кэргэҥҥит туһунан кэпсээҥҥитин тардан кэбий. Дьиэ кэргэҥҥит хайдах үөскээбитэ? Чэ, онтон аҕалыаххай. Ата мин бэйэм Өмөкөөн улууттан төрүттээхпин. Сордонноох бөһүөлэгиттэн. Горнай улууһугар иккитин чалтаа кэлтим. Күтүттү кэлбитин. Хоох, күтүттү буолбатах. Дьонум Маҥараска мили балтым кииттэн кэлтэ. Онно ол күлэйдии кэлэн бараммын. Хаалан хаалла. Хаалан хааллаҕым дии. Аны ол Орто Сурт нэһилиэгэр булаҕына олохтоох мелодист, баянист Семен Кириллович Никифоров миигин бэлиэтии көрөн миэхэ кэлэҥҥин клубпар үлэлээбэккин да диэн ыҥыран ылбыта ортоһукка. Ортоһукка ол тиийдэҕим дии. Ол ортоһукка тиийэн бараммын буутун хаалаҕалым. Ол күлэйди тиийэн баран күлэйди тиийэн баран О, маҕараска күлэйди тиийдэҕим, дьоммор кэллэҕим дии. Үлэлии. Үлэлии этэн маҕараска кэлэн бараммын ол. Онно хин өрө олорбутум. Олордо олороммунтан кыра тухтага мероприятиега кыттар буоллаам. Онно ол көрөн ол хэмэн кирлебис бэлиити көрөн миин миэхэ кэлэҥҥин үлэлээ диэн ыҥыран ылбыта. Ортоһукка тиийдэҕим ортоһукка тиийэн бараммын бу кэргэммин сиэнини көрсөммүн бу буолан баччат бу уолу оҕону төрөтөн бу үлэлии хамсыы өссө кыра уоллаахпыт онтон бытынча кыайан киллэрбэтибит олох хайдахтаҕына кыайан Арай онно дьэ Ксения сылдьар эбит. Уп-уһун суһуохтаах, хап-харынан соҕуччу көрбүт кыыс да. Кулук күлү дьэ. Аны билбэтим ол киһи ол дьон быһыттан көрбөтөх буоллаҕым. Аны бастаан булан ол Вензель диэн ааттаах киһи кэлбит ол туох хайдаах нэһилиэк дьоно кэпсииллэр бу кэнники Вензель диэн ааттаах киһи кэлбит ой алдьархайдаах туора баанайдаах баанай уол кэлбит туора уһун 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 көнө хырдык уол игин диэн көрүөхпүт кулукка тиийбиттэригэр мероприятие буларыгар тахан кэллэҕим дии ону оо бу дуо диэн инник диэбит дьоннор бааллар кэдиги кэпсииллэр билэллэр А так буллаҕына бэйэм буллаҕына там Вензель диэн дьонум кэпсээнинэн Магадан Тастаах диэн нэһиликтэн төрүттээх быһыдьааннаах бу быһалаах. Сөп. Дьэ онно Ксенияны көрө тута Ксенияттан ыйытыахха буллаҕа. Били кэпсиир вензеллэрин бастаан ханна көрдүн? Би туохха үөрэнэ ыртаҕым дии студенныы ыртахпына киэһэ консерв буолар диэбиттэрэ. Тиийбиппит подругабын кытта. Вензели көрө. Аата консервге тиийбиппит консерв. Иһиллибитэ оттон Вен Дизель диэн киһи кэлбит. Туох диэбиттэрэ? Вен Дизель диэн киһи кэлбит. Фамилиятын билбэт этибит буоллаҕа дии. Ата тиийдибит ара көрбүтүм. Аны мен бастаан кинини көрөн бараммын били туох жюри хиджер диэн аабытым. Аны ара микро жюрибит галстуктаах уонна көстүүмнээх ырбаахылаах микрофоннара хамсатар да хамсатар. Ханыбын билбэт булаам мин үөрэнэр таҕам дии. Онтон ханыбын онтон жюри тоҕо микрофоннар хамнатар. Ээ онтон били үлэһиттэрэ быһыдьар эбит диэбит. Дизеллэрэ быһыдьар. Аа мин дизеллэрэ быһыдьар эбит диэбит. Онно жига бастаан онно көрбүтүм. Наһаа үчүгэй. Онтон онно дьэ ким ким бастаан кэпсэтиини саҕалаатай? Онтон туох мероприятие баҕата буолар буллаҕа дии нэһилиэккэ. Онно ыччат лидера Эрида Николаевна диэн Капитонова кини ыҥыран туохха студент года кыттыахха диэн. Мин студены ыһыртаҕым дии. Онно кыттан киэһэ репетицияны кэрэбит. Онно хомуска оонньуубун бэйэм. Аан бастакы кэпсэтиибит хомустан хаҕаламмыта дии. Хомускун уларыс эрэ дии. Онтон ата билсэн барбыппыт. Ыччаттар буоламмыт элбэх баайы конкурстарга, күрэхтэһиилэргэ эгин барытыгар бииргэ сылдьар буолбуппут. Онтон оннук билсэн билсэн битэ. Чугасыһаан. Эн ол кэмҥэ студенны сылдьаҕын. Мин студенны сылдьабын. Ол өрө билээ дьиэҕэр таххар буоллум. Аха. Онно кэлэн ол көрүстэхпитти. Эп, ото дьэ бу элбэх оҕолонуохпут диэн аттан араас кыта барыта уоттар диэн. Кыыс кэтэһэҕит таттан. Кэтэһэн. Кэтэһэн бачча элбэх оҕоломмуккут диэн. Аны дьэ бу элбэх оҕолонон баран били туох Бэйэни оҕолор буолбакка ансамбл оҥорон бистигитэн оҕолоргутун. Вия тэриммиккит. Ол туһунан кэпсиэххэ иҥэрэ дьэ. Аҕаҕыт көҕүлээһининэн буолуо араас Мин оҕо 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 сылдьаммын биһиэхэ нэһиликпитигэр даҕан кулуппутугар оонньууллар этэ. Александр Меркулов курдук били Стив Кип буолла мелодист олор оонньуулар этэ. Ону убайдарбын батыһаммын киэһэ аҕыстан оонньуулар буола кулукка онно кииремин саһан олорум чуумпутук киирэм эрдэ олорунан кэбиһэбин. Били мэһэйдээбэтим курдук уонна кинилэр оонньууларын көрөбүн, истэбин. Билин хынньан тахсалларга кыратыкпын талкыйан көрөбүн. Манна баҕа санаам күс кулаатан блин улааттахпына мин даҕаны маннык онньук буолуоҕум диэммин. Тыыннаах музыка. Тыыннаах ол ол хаҕаттан уже үрэх иҥэрэн. Онтон Солдатов диэн баянист кэлтэ музыка учуутала. Владимир Солдатов ол кэлэн күскэ олох окончательно билетик дылы уже уже туох бу музыкаҕа күскэ ылсар эппин диэн уже бэйэм хыл хорук турорунан уже бэйэбин уже ол туохха бардааҕым. Алексей Петрович, ото биһиги кыратык дьоммутун, көрөөччүлэрбитин сэргэхситэ таарыйа ыллаан туойан үрдэппиттэ. Ыллаан булла. Дээрэ. Дьэ кэпсээ доҕорун дьиэҕэ Чэйин кутан үөрдүөҕэ Тоҥон кэлбиккин аһарыаҕа Тото аһатан маанылыаҕа Сайаҕаһын, сылааһын Саха ыала барахсан Сайаҕаһын, сылааһын Саха ыала барахсан Доробо дьиирдии туттан Тойон сэргэтэ туруоҕа Сылгы ынах үөрэ мустан Сыһытэргэн туолуоҕа Сайаҕаһын, сылааһын Саха ыала барахсан Сайаҕаһын, сылааһын Саха ыала барахсан. Оҕо аймах чор саҥата алаас иһин толору саргылаахтык байын хаҥата саха ыала олоро. Сайаҕаһын, сылааһын саха ыала барахсан Сайаҕаһын, сылааһын саха ыала барахсан Саха ыала барахсан. айбытай, ким тылай, наһаа үчүгэй тыллардаах ырыа. Чи эмиэ олохтоох суруйааччыта Степан Иванович Тимофеев Кустуктанов хоһоонноругар ити үрдээх үчүгэй хоһооннордоох. Ити бу тухха Данил Ханников диэн мелодистибикки буолум таптал киэһэтэ күндүйэн барахсан игин бу ичи Кустуктанов олохтоох орто хурт нэһилиэгин олохтооҕо хуруйан хаалларбыт хоһоонноругар ичи үрдээх үчүгэй хоһооннордоох онно кини тылларыгар Олоҕуран мелодията? Мелодиятыттан миинэ. Ийэнэ. Миинэ. Сөп наһаа үчүгэй. Алексей, бу мин көрдөхпүнэ уолаттарын ааттара. Анатолий, Артур, Авдей, Алекс, Адриан барыта А букваттан тахсаллар эбит. Эти алҕас оннук тахсан хаалла да бэтэр Ким тут? Ана минен. Ити булана тан бэйэм эмиэ Алексей булла А букваттан. Onun хаддара эмиэ улаттарын бары А букваттан диэн эмиэ бэйэбит хайааммыт. А букваттан. А букваттан. Оттон он тахсан кыыс кэтэһэрдэр буоллаххытынан эмиэ аат Онно токуйдуохпут. Сөп. Иккис Уотаргытын кытта наһаа үчүгэй группалааххыт. Аттан Тами оҕо сааһым туга булла. Баҕа санаата этэ. Оттон уолаттарбын дьарыктыыбын күүскэ. Оттон уосынан уол оҕолбун мин буллаҕына хадара бу олоххо активнай позициялаах буолунар диэн билигин иитэ сатыыбыт. Мин санаабар ичи уол оҕону иитэр иитии олох сүрдээх билигин күстээх туох буолан турар. Болҕомто ууруллар. Сүрдүк иитиэххэ наада диэн диибин. Оттон олоххо бэлэмнээн барытыгар активнай позициялаах буолунар диэн ичи. Уонна музыкаттан күүскэ тугу биэрэр дии саныыбын. Билигин холобура ыллыыр, холобура туох булаханы киһиэхэ холобура проблемаҕын быһаарсаргар даҕаны барыы туох чэпчэки диэн ааттыыллар дии холобура. Диэн бэйэм инник саныыбын. Хайдах дьарыктаныы ааһарый дьиэ кэргэҥҥитигэр? Хайдах дьарыктыгын уолтаргын? Онтон биир час дигинэн кыра биир чаастан онон мин биир холобура кэлэ барарта тутан аламмын 15 мүнүүтэ 10 мүнүүтэ бэһээт хайыыбын маннык. Ото Ксения онно көмөлөһөҕүн да? Антон мен буллаана бириэмэлэрин хөпкө аттаралларын кына ди. Бу уолаттар буолалларын бир араас туохха бартыгар сылдьаллар. Спортивнай боллуун, после обедити үөрэхтэрэ боллуун, ону бириэмэлэрин тэмиэхэ этэр. Мин биле бэйэм оскуола үлэлиир буллаҕым ди. Уолаттаргын ытаар диир. Бачча чааска киирдиннэр диэн. Виа диэн онтон син биир ким эрэ туоххар оонньуохтаах буоллаҕа дии. Эн эн ханнык инструменынан оонньуугунуй? Мин буоллаанаттан бас гитараҕа оонньуубун. Оксей. Оттон онно даҕаны эмиэ дьигин олох астыга муох ырыаҕа. Аха. Ону те папа баҕата маны ханнык эмит инструмеҥҥа оонньуоххун наада диэн тулаҕар дэттэҕэ дии. Оттон ону бас гитараҕа оонньуубун. Кэлин буоллаана бу клавишаҕа көстүм биир ырыаны. Клавишаҕа эмиэ оонньуур буолан эрэбин. Ата биир ырыаны пока холоно сылдьабыт. Ата Алексей бэйэтэ ханнык инструмены оонньууруй? Бартыгар. Это мен Ини бартыгар. бартыгар оонньууһатыбын. Дьэрэ, онтон бу уолаттарбыт тугунан оонньуулларый? Бу ВИА-ҕа тугунан дьарыктаналларый? Эр улахан уолтан саҕалыаххайыҥ. Анатолий Үтүө күнүнэн. Мин аатым Вензель Анатолий. Анатолий. Мин барабаны барабаҥҥа Ньурбанан төһөлүүбүн. Дьарыктаммытым 4-5 4-3 сыл буолла. Түргэнник ылынаҕын да хайдах үөрэннин? Антон начаас туох аргыый таколох. Конутух диэххэ Волнай темпалар хаайабын. Ютубта деген көрөн бэйэтэ. Ютубтан оннук маннык тохторин көрөч. Бата тыа суус бөҕөтө буолар буллаҕа дьэ. Ону ханна репетиция ханна репетициялигити дьиэҕитигэр дуо эбэтэр клубка баран? Дьиэбитигэр редко ол. А топпутугар клуб клубпутугар постоянно. Клубка специально хостоохпун. Инструменим барта турар. Ыллыбыт даҕаны киирдибит даҕаны настройкаланныбыт уже онньоон киирим онньоон бүттүбүт гитараларбыт уурдубут үсүмэним бүттэ тугуттараардым оннук такым бараа Дьиэ барыта бэлэм турар. Барыта бэлэм турар. Онон үчүгэй. Отто хайын буллаҕына били отпускаҕа бардахпытына дьиэбэр бартын көһөрөн аҕалам. Онно дьиэбэр эмиэ биир хоско специально туруорабыт онно киирдибит даҕаны онньоон хайаан киирэн барар. Эп хаҕыы онтон Артур. Дьэрэ бэйэн тускунан кыратык кэпсээр билсиһиннэр эрэ биһи көрөөччүлэрбитигэр. Антон мин ритм гитараҕа ньуун алта ааспыттан ньуун. Айуу. Онтон Бэлистэххэ Бэлистээх орто оскуолатын Афанасий Осипов аатынан оскуолатыгар үөрэнэбин. Спорт школаҕа. Спортсменгын, музыкаҥҥын. Түбэм мастардыһыкпын. Э мастардыһыктар Эп. Бу хас ырыаны, хас бу айымньыны оонньуугун? Элбэх оонньуу. Элбэх була. Элбэх. Виктор Сойтан аҕалаан. Айыы уолугар. Айыы уолугар тиийэ. Маҥаны тэрээһинэ эһигитинэ суох олох ааспата буолуо. Концерт аайыттан онньуһатыыбыт ол билигин мероприятие буолар тематыгар хөп түбэһиннэрэн холобура саас буолла хаас кырыы холобур ньургуһун индия оннук темаларынан хайааммыт онньуһатыыбыт холобура кыайыы күнүгэр кыайыырыларын хайыһатыыбыт. Бұны оны бу көрдөхпүнэ хадары бэйбэлэргэр майгыннаһар уолаттар дии бу. Аха, игрелер де бу. Кинилэр аха, двойняшки диэннэр. Игрелер диэн гынан баран арахсаллар эбит. Близнецы уонна двойняшки диэн. Аны бу двойняшки диэн диэн. Диэннэр диэн. Дьэрик Сен двойняшкалар кэллилэр. Дьэрэ доҕоттор, кэпсэтии аатын солун ким диэний? Эйиттэн аҕалыахтай. Дьэрик микрофонун аппыт. Аатын ким диэний? Вензелев дейбин. Тугунан дьарыктанарга сөбүлүүгүнүй? Барабааҥҥа анньааччым уонна боксаҕа боксаҕа эрчиллэбин хапсаайга игин. Ээ, сөп спортунан эмиэ дьарыктанаҕын. Сөп, быраатын. Буолла бэйэм атын Вензель Алекс буолла ВИА-ҕа игин ВИА бас гитаратыгар хайыыбыт икки ырыаны хайыыбын. Онньук. Аны боксербун чемпиоммун короче аналаатыахпын. Короче бартыгар чүйбүн. О, молодец. Мин Анатолийта ыйытыахпын баарын. Анатолий улахан өйүн өйүн төбүн туппук киһи буоларын быһыытынан уопсайынан бу курдук дьиэ кэргэҥҥэ олорор бу аҕан ханнык этиитин саамай өйдөөн хаалбыт өйдүү сылдьаҕыный? Пока билбэппин. Толкуйдана дьон. Отон аҕан туохха үөрэтэрий? Хаамайтан музыка таһынан өссө буолуо. Мин дьиэнэ музыканы ыныртыга диибин, фанаттыыбын олох. Отто хааңҥытыгар баар буллаҕай диэбит Музыка это жизнь. Ханна үөрэнэҕиний билигин? Якутский технологический техникум сервис имени Готовцева. Бастакы курспун, повар. Поваргын? Повар-кондитер. Молодец. Ылы, онньу-онньу асастыгын үөрэнэҕин. Тох мен хаамия билер, ахым тох тох тихаби. Медовый коржи. Оҥороҕун дии. Уонна тох тоҕо оҥордум кекс столичный. Столичный кекс. Олус үчүгэй эбит. Ото бу манна Дьокуускайга сылдьан хайдах ырыаҕынан дьарыктанаҕыный? Ата бэм туох түрпэммэр приложение хачайдаачым. Уона бэм хаапынан олох толкуйдыы дьон. Бысарыт буллубуттаҕына кэлэн ылан аһа ылан барабыт онно тиэм бартынабыт. Чугас буоламмыт. Ата горнай чугас буллаҕа өрөбүлгэ таҕыстын даҕаны инструменнарын китэһэн. Биһиэн аха чугаһа хуох ыйгаларыбыт 310 километр. Ээ, Бэрдьигэс. Бүлүү Бэрдьигэстээҕи аһара барабыт. 310 километр булла. Бүлүү границатын таһыгар олоробут. Бүтэһик нэһилиэкпит. Ото бачча улахан дьиэ кэргэн кисини хаһаайыстыбалааххыт да? Аха, биһи эһэбитин кытта мин аҕам Анатолий Семенович кини атын хаһаайыстыбалаах. Киниэхэ оттон били бииргэ олоробут биир уһайбаҕа. Чугас буоламмыт киниэхэ илии-атах буолан көмөлөһөн айынан оттуубут, сайынын ахсын оҕуруот олордобут, хортуоска олордобут. Онно барытыгар тэбис-тэҥҥэ сылдьан көмөлөсүһэбит. Дьэ бу үлэҕит хамнаскыт оччоҕуна кэтэһэн турар буллаҕа дии. Билигин бу тон таһырдьа сылыйан, дьон оҕуруотун биэбэйдээн таһааран эрэр, сотору эмиэ олордуу үлэтэ саҕаланыа. Ти? Биһик сүн буллаанна хайыбыт, атыылаһар атыылаһабыт. Рассадаҕыт. Рассадабытын атыылаһаннааччыбыт. Оттон билигин туохпут барыта теплицэбит барыта бэлэм турар. Үнүргү били. Май бырааһынньыктарын өрөбүллэригэр уолаттар уже бартын бэлэмнээн, бордорун көбүтэн игин. Уже бэлэм тураллар. Ол оҕордоох буолан олох үчүгэй. Олох билигин улаатаннар олох ыйан эрэ кэһиэххэ наада. Ый айалар Уонна тэҥҥэ дьиэххэ наада. Онно олох оҕон олох уол оҕо буолуттан оҕолор дьон ынырык буолла олох. Таҥхалан. Ксения дьиэҕэр олох королева буллуон ыраскыта дии. Бачча элбэх уол кэргэн биһигэр. Биһи бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт. Онтон биир убайдаахпын, уонна икки бырааттаахпын. Эмиэ уол эйгэтигэр улааппытым. Аха уолаттары кытта тоҕолорум эмиэ барыта уолаттар. Аты бэйэм була оскуолаҕа ити класс лайшынан үлэлиибин эбии, тохсус класстар буоллар оҕолорум. Оҕолорум үксэ эмиэ уолаттар, биир кыстаахпыт. Биир кыстааххыт? Биир кыстаахпыт, аха. Олох кэмчи эбит. Аха, олох барыта уол эйгэтигэр үлэлиин сылдьабыт. 2019 сыллаахха эмиэ выпустаабытым. Онно эмиэ барыта уолаттар бүтэрбиттэрэ. Онон эргиччи наар уол эйгэтигэр сылдьабын. Ол иһин уолаттарбын. Тон кылааһым да оҕолорун кытта бу барыларын кытта биритэйэн битэҥнээн көрөҕүн бу дии иитиигэ эмиэ улахан оруоллаах оттон. Ото холоро бу улахан дьиэ кэргэҥҥэ кыргыттардаах уолаттардаах дьиэ кэргэҥҥэ дьиэ эбээһинэстэрин үллэстэллэр дьиэ кыргыттар иһит суйаллар уолаттар мас хайыталлар онтон иһит дьиэ кэргэҥҥитигэр хайдаҕай ийэҕитигэр көмөлөһөн Хим биир арахсыбакка үлэлиигит хайдах? Биһиэхэ биһи дьиэ кэргэммитигэр бу кыыс үлэтэ, бу уол үлэтэ диэн оннук диэн ох. Бары бары тэҥҥэ. Түмсэн. Туохтаахпыт График. Графиктаахпыт, график дежурств эбэһэт баар. Нэдиэлэҕэ бу нэдиэлэ холобура понедельникка, вторникка бары турабыт. Мин оннооҕор хуйабын. Оннооҕор. Неме минем хуйабын. Олох көтүппэккин оны. Биһиги көрөөччүлэрбит вензеллэри көрөн үөрбүттэр, акай киһи бөҕөтө привет бөҕөтүн тириэрдибит. Ону таһынан биири ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээн, вензеллэргэ орто суртан эҕэрдэ диэн суруйбуттар. Авдейга, Алекска, Гришаттан эҕэрдэ тиэрдибиттэр. Гриша диэн кимий? Бырааппыт. Быраакыт да? Көрө қойылыр. Антон иһиги эмиэ киниэхэ эҕэрдэҕитин тиэрдин эрэ Гришаҕа. Привет, Гриша. Аны ол ол Привет, Гриша. Сөп. Чэ, Алексей, это кырдьык бу манна орто орто сурукка Горнайга ыалдьыттыы кэлэн баран хаалан хааллым диигин дии. Хаалан хаалым бараҥҥын бу уол оҕотун бөҕөтүн төрөтөн, дьиэ кэргэн тэринэн, онтон төптөрү Өймөкөөн диэки ин бара сылдьааччы. Ох, барбатаам олор атта. Мун этте да. Он төккө бара дьеппит. Он тө Ичча тыһаҕар бара. Ичча тыһаҕар бара дьеппит. Э, 13 сыллаах. 13-кэ Ито төрөөбүт дойдубар тиийбэтэҕим, били уу быһан каспета уолу. Ото дьонун сэргэн онно бааллар да. О, ийэм аҕам манна бааллар. Манна куоракка бааллар. Манна бааллар. Сөп. Онтон оччоҕуна манна курдук улахан вияҕытын тэринэҥҥит гастроллуу барыаххытын наада эбит Тоннук Баҕана баар. Баҕа санаа баар. Аты билигин манна мээнэҕэ тиийбэтэх буолуохтааххыт. Биһи студиябытыгар кэлэҥҥит бэйэҕитин билсиһиннэрэн эмиэ дьон-сэргэ көрөн эһигитини кытары эмиэ билсиэн, көрүөн, истиэн баҕарара буолуо дии. Онон доҕоттор үчүгэйдик программаҕытын бэлэмнээн уонна республиканнан гастрол кэтэһэбит. Ото горнай даҕаны бастаан нэһилиэктэрин кэрийдэххитинэ ол даҕаны үчүгэй онтон хайдан баран иһиэххэ пулаай. Мин бу Авдийдаах Алекстан ыйытыах маҕарым. Эһигини бу бииргэ үөрэнэр доҕотторгут бутуйааччылар да атын учуталлар игин. Учуталлар бутуйааччылар. То оҕолор миин мэннэх бу манна мэннэхпиттэн көрөллөр. Ана били хара Авдия хара мен мамын Биһиги класс бүтэр бу куйбатар учууталлар эр бутуйаллар. Оҕолоро көрөн ыржа үөрэммиттэр. Эмискэ көрдөхтөрүнэ олох буккуйаллар. Буккуйаллар аа. Кыра дьон тэбистэннэр этэ эмиэ. Биир олох Күһүҥҥү таҥастааҕын хыртыктарна ки хоро мен буккуйабын. Кытытебин олох буккуйабын. Тэҥҥэ таҥыннараҕытта. Аха, тэн кыра тахтарына олох тэҥҥэ таҥыннарар этибит. Бэйэм тигэн таҥыннарар этим. Били үчүгэй бай мода бай таҥастар кэлээччиктэр. Тигэн хайаан били. Ото бүгүн эмиэ наһаа үчүгэйдик таҥнан симэнэн кэлбиккит. Бу ким таҥаһа бэйэн тигэҕин дуу? Тэн бу биһи бэйэбит бу кэргэммит кэнин олохтоох биэхэ иистэнньэҥ кыыс бар. Мария Степанова диэн киниэхэ тиктэрбиппит. Онтон били материалбытын көрөн бараммыт эмиэ бу уолаттарга эмиэ тиктэриэххэ наада эбит диэммит. Бу маны материал это тутан хабан көрө-көрө бу уолаттар киэттэрин барын бэйэм тикпитим. Вия. Таҥаһа. Сценический образ. Это вовсе семейный таҥас диэн. Ото образкыт элбэх буолуо дии араас Ити виа апабыт оҕол оскуола оҕолоругар эмиэ тэрийэр буллаҕа дии виалардаах онно эмиэ таҥастарын бартын бэйэм тигэччим. Оксана, аха, Алексей, бу нэһилиэккэ кэлэҥҥин даҕаны олус сэргэхсиппиккин дии. Элбэх виалаах, оҕону ыччаты ырыаҕа, айар кукка сыһыаран, Өймөкөөнтөн бэлэх курдук тиийэн кэлбит эбит. Горнай олохтоохторо аха, астыналлара буолуо. Маннык көмүс күндү күтүөт диэн. Онуттан бачалаах уоттары бэлэхтээн, ыччаты бэлэхтээн, кырдьык даҕаны олус кэрэхсэбиллээх аха. Эп. Онно дьэ хайыҥыта хайдах таарары сылдьаҕытый улахан дьиэ кэргэн? Тэби хайыммытын хайын ахсын биһи уоппускаҕа бардахпытына айаан даҕаны бу массыыналаах буолахпыт көрнүһэ массыына толордубуттаҕына куорат тике кэлэбит эбэтэр аймахтарбытын кэрийэ барабыт ийэм Екатерина Андреевна кини Уус Алдантан төрүттээх онно баран кэлэбит хастаһылаат ити бырааппытыгар Сунтаарга бара сылдьыбыппыт аны хахабыт сирин кэрийэ сатыыбыт быйыл оттон Буламмыт элбэх дии. Дьэ кырдьык көхтөөх ыаллар эбиккит оннотон бу Алексей ырыатын курдук саха ыала сайаҕас диэн эһиги дьиэ кэргэҥҥит туһунан этиэххэ сөп эбит. Улахан махтал биһиэхэ бачча ыраах сиртэн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, бириибитин киэргэппиккитигэр дьоллоох буолун. Махтал. Онтон күндү көрөөччүлэрбит саха ыала бу өрүү эйэҕэс, киһи кута-сүрэ тохтуур, сылаас, эйэҕэс эйгэлээх буолар дии. Күндү доҕоттор, эһиги дьиэҕитигэр, эһиги кириэппэскитигэр дьол-соргу тосхойдун, дьоллоох буолуҥ, бар дьонум. Каллиоп бүтүн дьиэ кэргэн таҥнар саҥа маҕаһыына. Туймаада атыы-эргиэн киинин иккис этээһигэр.